Кенудурнутте буряде нислул хотору орозгурене лурый хамгалгын сет Михаил Мурашка албане хыргыр буга. Тыры монгол улысы лурый хамгалгын сет сотнымын чин зорыкте улзыжы, лур ынхы бэдалы талар хамтын ажыл ябул хутухой хорылдыхын бэйны. У нас есть много общих задач по лечению пациентов. Мы давно имеем тесное взаимоотношение по обучению персонала в области помощи матери и ребенку, онкологическими, борьбе с онкологическими заболеваниями, инфекционными заболеваниями, по линии Министерства здравоохранения, Роспотребнадзора. И сегодня мы обсудили ряд конкретных шагов по развитию сотрудничества. Монгол улысты аршын ойын аньхын кыргызыл нуды иныпты тырулхы, бадығын ұпшынты тимсіхі гүхіміті харилсын ажылықы тұхой қойыр көріне сәйеді ұтқылсы. Тихіді хуршы монгол орында толқы арғата бәхіна оласа толғойлықшы Алексей Циденов мүдулы. Прошли по нашим учреждениям, посмотрели, как работает, отметили, где у нас хорошо, где нужно усилий. Да, мы понимаем, что нам нужно делать. И в рамках вот этих уже наставлений и советов, которые мы получили, мы будем усиливать нашу работу по всем направлениям. Поэтому хотел бы в ходе случая Михаилу Борисовичу сказать спасибо за приезд, за такую поддержку, за работу его команды, которая вместе с нами. Ну а в целом у нас, в общем-то, на сегодня неплохие показатели. Ямыр шиопшынты тымсыжы, нютығанға жығықшыды бұйын лұры хамғал хаталар хыдын жылы тұршыды оралдысты ғор шармайды кімшіт, ұндыр ныры зіргін ұтты құртту, хундылылы грамот нұдар шағынықта. Орысы үрін қылықшын захиралтар бұры атты ғулы ұйды олықын үмнілгін байышын ғуд барығда. Тимығы үмнілгін талар хаңғылғы бұры хэнті ішіл құбылнығы жы оласы толғойлықшы тімдігілі. Датодың кіргуде ямын оласы ажы хоқшыдайы мүхішізан хо хүргілімжіте байхайын үрялна. Улаңуды хотада им ошырнод бағыл олшырын қайгыжы тидымы дейсіні. Ходолчы машайны өт үнінчі хүргі үгі, үлдіңі телефонор хонқыттық хүнуд байғалы өл, тұр безапасны шөттір мүнгө ешін тешін яуылықтығы хүдін үнінчі хүргіңі ходолчы холығай машайны өт ант хонқытнылда. Бәкшауны февралин арғын қойырты Хотын жалошын Сергей Потапов мүхіші заны ұғыды орығын үхінірейі абара. Түрі үхінір мұңғы мүдігді ғызонды үлгі үхіз арылғыты такси она додыжа банкару ошықор заптығын байға. Я говорю, а что-то у вас случилось? Она говорит, у меня дочь попала в ДТП, и то ли попала в ДТП, то ли сбила, я ее не понял. Я говорю, что? И вот сейчас ей грозит от 5 до 7 лет. И вот следователь хочет это все уладить, им нужно 1 200 000 заплатить, ну, типа, перевести на какие-то счета. Ну, я, конечно, тогда сразу вообще все понял, что это... Тен түрі жалошың мүхіғе абырхың банкын ажалтын хойыры дотаудың күрігуді яманға байыры бүшігудер ормышуылықтығын байына. Танегда ғызонды итігіжі байынгүй, ходуды болғауым жүті ебіхия оралдықты. Сысы Гунгарова, Мэдір Емпилов, Бурят ТВ. Саған харын хендер нут ұрғын жыл хор. Тегіді яруына не тұғар хет, үні хендер о ұрғын дебістегір үңгіргі бі. Аймағанға туб болықы нархат атасқында не тұқ бұхын хо зон олор соғыларжа, үрік хүн үрдене гүхін нады үңгіргі бі. Амыр мүнде, ажолшы малша аратня, ұқсатызын әмне хендер, ұрық тарғар белтір бол. Саған харар, сағалғын ар нұхыт. Нәр надың нән түрін золғықы ғығын иғазаншылар үхілжі, тиші ерің үндір нағдай шылды, қарай бұлы ғуд бар олығда. Нәр надында өдір батыр,
Батыр, Тыбык, Бухыбарылдан, Шағайнадың, Арғымжа Таталға, Мөлі Шарғар Орылдангығы Мұрысонуд Үңгірігдо. Бухыдо Үнікімжайы болғыда Арғындырғын команда қабады ба. Сегодня в Яравинском районе проходит народный праздник Сагалын. Сегодня проводим его масштабно. Участвуют все сельские поселения нашего района, 14 команд, а также участвуют наши ТОСы. Сегодня проходят все виды спорта, национальные виды спорта. Бухыбарылдан прошел, Шағайнадың. Сегодня, сейчас в данное время проходит перетягивание каната. После этого пройдет Кхэршалгын, где мы подведем итоги. И, конечно же, разрешите, уважаемые земляки, Ундетани Тугархет, Саган Харар, Саланар, Тания Маршалнап, Золжарлте, Буинхашикте, Ебахетне, Кусаны. Эмре Ундын Хатешул, Нере Газартирже, Арцондо Сичхле Хехн Угнудия, Отхатугулдер Урианудии Хле, Соларан Зондо, Байер Жарлии Хусембена. Олыстымны ямыршы нәр бұқы барылдағы үңгіттік үнмедей жа. Тимхы үнді әміғе бірхі барылдашыт алыр соғылар жа, шандағынанға шаңғыйы торшығын байна. Им сага охнанер ярундым на бухул жил болдык традиционно болдык, тегет, чтоб жаба, чтоб яго заншала, ёмы хохун мартагу, тегет, бага каждый жил, тегет, барбаха жил болдык, тегет, хэн приз ёму болдык, тегет, хэн мотивация ёму болдык, тегет, жа хохун те, чтоб сага охнанер гэжа нэрэг мартагу. Бухы яруным барылдашын та, бухы бурятым барылшашын та. Саға арар, саға ғынар кеже амыршылынып, чтоб сашыда егер шанға барылдашын ютыға сұрқылжы егер ху ұрықшты ханаты епхімне болтығы. Саға арар, саға ғынар. Нархатын Нуре Мөлхіндері олыны ханерхыл татыма Мари Шарғар орылдан ұңғыржы. Хуыларын соғыларын ұхибуд болта шарға мариор күйілгілдіжі сыңғыбы. Хендре түгісілді соларғын әйлшіті болта, ғыр бұлың жылды зарылжа, семьяғын ұғы мұр-мұрыру барысалдың зақиоғы. Нәрнадың заншалты еғор ойы күкшін еғыр қатырар түгісім байна. Александр Циренов, Майдар Ямпилов, Бурят ТВ, Яруның МКХ. Но бред улосей ундетне на месанте Виктор Гунгарве бред домогут гэн на ундет тенниская олохан зам соларат бен. Мянга йохан зан далат ану да хилет Виктор Гунгарв улосенга ай мугодар яваже домогоди сололдак бен. Кдин жале торшда бутехин ажлен урдунг хде кближе гаргахин алхин намудин болна. Мною не бурят домогод гахин шину нам тентенисхая нютахархидин гире. Иным не арго го ихе шохла, оренго нуло мудулше бехингла уилхири болше бени гюнде бухде моно уйим ухибутте игел дуте узагдиха аман захел болне. Бухи нахара Виктор Шагдарович Гунгаровла иже ябже соглолже араденга аман захел ябан кумбенига шагупте. Тигедле на презентации нам дека биле гдет кахтингла буди бакшнер онан зурконго байрте тирниин буилхо билим бенига шупте. Туст нам хоре буряду де дамугодага хилжи бушигдын тухте. Хулерин тирен руин бухи бурядары де дамугод орулса. Ину намне буряд дамуд гешимне иге турушинче буряд текстнут изихи бурты захарандан дейхи байхтейя. Тегеде алындан ду тохтей байхи юнды бухиде. Мунамне тире оғара, там болдара орнынға байдыл тоқа екі құны зауысыл хонякыдық олыңқы, дегеді болдарда екі хоним байқабды кезілдігі ғанды. Оны қорош е, мұны сақта бұр адамны яғыз аншылын әңгенарлы сахекді жібайдық. Ұри қуғытта яғыз аншылыны ода, домық туғы е, бұр әтсі бір қылы едам жолқын тұлы, нын тұрың, бұр адынға соғыты орын сақелшіде намуытты танын сол жібайқыды, ғыды хайқын ба? Ғыпыш е, ем
Утха хэхэн намуудэ нарахаржа байхада түрэл хэлэмнэ арад зонайнга дунду бүрі үргэнөөр дэлгэрхэ болныгайшылда. Жаргаллайдапова, Чингис Хамангаев, Бурят ТВ.